Ludzie bywają źli, dlatego wszyscy powinni być wolni. Stwierdzenie, ludzie bywają źli, dlatego wszyscy powinni być wolni, może na pierwszy rzut oka wydawać się absurdem, podczas gdy w rzeczywistości opisuje ono jedną z ważniejszych prawd społecznych. W końcu stwierdzenie przeciwne, ludzie bywają źli, dlatego nie wszyscy powinni być wolni, implikuje, że powinien istnieć ktoś bardziej wolny od innych, kto będzie mógł decydować o tym, kogo prewencyjnie wolności pozbawić. Jako że jednak z definicji ten ktoś również bywa zły, jego istnienie nie tylko nie zapobiega złu, ale maksymalnie wzmacnia jego szkodliwy potencjał. Tymczasem w sytuacji, w której wszyscy bywający złymi ludzie są wolni i żaden z nich nie jest wolniejszy, trzymają się oni nawzajem w szachu, co minimalizuje zagrożenie, że ich okazjonalne złe zamiary przerodzą się w złe czyny. Innymi słowy, powszechna wolność wśród bywających dobrymi maksymalizuje dobro, a powszechna wolność wśród bywających złymi minimalizuje zło. Taka to niezwykła siła i urok powszechnej wolności.